Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam daripada Borneo, Kota Kinabalu, Sabah. Borneo, Sabah. Sabah, Borneo lah, Malaysia. Alhamdulillah hari ini kita membuat penggambaran dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Jadi kita hari ini ada satu customer, Maybe lagi best, yaitu second generation punya. Di mana masalah dia kompresor cut off terlalu laju. Jadi apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum kita lebih lanjut mengenal pasti masalah Maybe ini, kita kena tahu dulu punca-punca dia kenapa dia cut off. Oke, di sini dia ada satu, saya sudah buat satu list punca-punca kenapa dia kompresor boleh cut off. Kompresor tak kira lah kereta kau tu Maybe, yang penting dia pakai magnet. Oke, yang pertama sekali adalah gas lebih. Gas lebih ni dia tak boleh juga. Normal gas kita adalah normal biasanya di antara ini yang high pressure. High pressure antara 1,5 ke atas hingga ke 2,5 PSI lah, PSI. Gas berlebihan. Jadi bila gas lebih, tekanan high pressure dia mesti 50 hingga 2,5 maksimum. Dia tidak boleh lebih. Lebih adanya sampai kita jumpa 400, dia taktuk-taktuk juga. Oke? Yang kedua punca kenapa kompresor boleh cepat cut off juga, relay bermasalah. Dalam relay itu dia ada lidah, kaki 30 dan kaki 87. Kalau dia sentuh, kalau dia panas, kupo di dalam yang touching tu switching 85 dengan 86. Siapa yang mau tahu apa itu 85 86 boleh tengok video saya yang lain. Kalau kita nak mau bahas hari ini tidak cukup masa. Nanti duration terlalu panjang. Oke? Relay bermasalah pun boleh menyebabkan cut off terlalu laju. Dia ECU belum suruh dia cut off, dia sudah lepas itu lidah 87 dengan 30. Oke? Jadi itu yang pertama. Ini kita kena paham juga, gas lebih pun tidak boleh. Banyak orang cakap, pergi sini tato. Bila saya pergi sini, masuk meter, saya tengok bacaan 450 PSI. Kameramen boleh ke sini, nampak kan itu tulisannya? 450. Dia punya bacaan hari itu ada yang 300, jadi bacaan maksimum biasanya 250 saja ketika running. Oke, jadi gas lebih pun boleh menyebabkan kompresor taktuk. Jadi paham maksudnya cut off tuh, maksudnya kompresor punya magnet tuh taktuk. Sedangkan regulator, thermostat regulator itu sudah full. Oke. Yang kedua, relay bermasalah sudah saya bahas. Oke. Yang kedua juga kompresor boleh cut off ialah kelas magnet dia bermasalah. Kelas magnet, dalam magnet kelas itu dia ada satu clutch. Dia ada sini, saya ambil dulu. Oke, ini dikenali sebagai kelas magnet. Jadi kompresor ini dia ada kelas magnet. Ini dikenali sebagai coil magnet. Yang di sini pulley, bearing. Yang ini dia punya plate. Ini plate dia kalau kita perasan dia ada clutch. Jadi bila kita aruskan elektrik dia gini. Yang maksudnya cut off tuh beginilah. Dia pandai sentuh dengan tidak pandai slip. Disebabkan sama ada coil sendiri masalah ataupun dia punya kelas permukaan ini sudah haus. Ya, jadi ini yang kita kena paham dulu. Jadi bila dia kelas magnet bermasalah pun dia boleh jadi sentuh tak sentuh, ataupun mungkin juga jarak pernah tukar tapi jarak washer di sini terlalu dekat ataupun terlalu tebal. Terlampau jauh dia sedut. Kadang-kadang dia begini, ini jarak dia macam ni. Tapi dia terlampau jauh. Bila terlampau jauh susah dia mau sedut. Jadi dia boleh begitu juga. Sebab biasanya yang begini mungkin tempat lain dia sudah tukar, mungkin washer terlampau tebal. Boleh juga dia cut off laju, bukan sebab sistem, sebab pemasangan. Mungkin dia pernah buat tempat lain, magnet dia sudah ganti, tapi washer itu terlampau tebal dia letak, jadi jauh, sedutan tu jauh. Okey, yang ketiga yang keempat okey, kelas magnet tu. Yang keempat ini sudah. Yang keempat adalah pressure switch. Okey, pressure switch tu, di dalam pressure switch ni, kameramen ke sini. Pressure switch tu yang ini. Ini pressure switch. Kameramen ke sini. Ini namanya pressure switch. Siapa?
Ini namanya pressure switch. Ini pressure switch. Fungsi dia mendetek gas di sini. Oke, mekanisme dia di dalamnya ada bearing. Apabila bearing ini ada gas mencapai tahap minimum yaitu 50 psi, tekanan dia akan sentuh bearing itu untuk touching ini wire input dengan output pergi untuk hantar ke ECU. Jadi di dalam ini mekanisme bearing. Kadang-kadang bearing itu sentuh tak sentuh. Dia lemas sudah spring dengan bearing di dalam ataupun pelor. Di dalam switch ini dia ada pelor, dia ada switch di dalam ini. Jadi dia kadang-kadang rosak di dalam dia punya pelor tuh, dia punya bearing switch. Jadi bila bearing switch itu bermasalah, dia boleh jadi laju cut off. Itu yang pertama. Pressure switch, ya. Ini pressure switch. Yang ketiga ialah thermistor bermasalah. Thermistor tuh yang ini. Saya ambil lah. Oke. Ini thermistor. Boleh juga cut off lagi. Thermistor ini dia duduk di dalam cooling coil. Thermistor ini dia punya fungsi, gimana main dekat sedikit. Dia punya fungsi ini, dia ada peka dengan suhu sejuk di sini. Suhu sejuk di sini, dia peka pada suhu sejuk. Bila dia sentuh apa-apa di sini asal sejuk, tidak kira dia ais kah, lendir kah, janji sejuk, dia akan cut off bila sampai tahap yang dia mau. Oke? Itu yang pertama, thermistor ya, bermasalah. Oke? Boleh juga cut off laju. Yang seterusnya adalah thermostat regulator. Ini banyak berlaku di kereta Myvi. Thermostat regulator ini selalu bermasalah. Thermostat regulator itu yang ini. Kemudian dari sebelah sana. Oke, sini boleh nampak sini ya. Oke, ini yang dikatakan sini boleh. Oke, thermostat regulator yang ini. Ini berlaku pada Myvi lama, first generation. Selalu masalah ini. Ini. Nampak nih? Kasih flash dia. Nampak nih? Yang biru makin sini makin sejuk. Ini selalu kita mainkan. Selalu kita main goyang-goyang. Ini kalau ini rosak disebut thermostat regulator, kadang-kadang sentuh. Di dalam ini ada sesentuh touching, di dalamnya ada tembaga dia. Kalau dia longgar nih, dia pun boleh jadi sentuh, kadang tidak. Mau ketok-ketok begini baru lagi dia on compressor. Jadi kalau ini rosak pun boleh menyebabkan cut off juga yang tidak sekata. Bukan cut off sebab arahan dari ECU, cut off sebab panel terbak. Oke, itu yang keenam. Oke. Yang terakhir adalah RPM rendah. Bila RPM rendah, kena ingat dalam sistem kereta Econ untuk kereta Myvi tidak ada amplifier macam Wira, dia tidak ada amplifier macam Nissan Urban, dia tidak ada amplifier. Maknanya semua ECU masuk dalam. Semua komponen-komponen Econ punya masuk dalam ECU dia kontrol. Termasuk thermistor, thermostat regulator, pressure switch, sistem Econ semua masuk sana. Kalau kereta lain yang ada amplifier, biasanya dia masuk amplifier dulu, baru demand ke ECU. Sekarang nih amplifier tiada, dia terus pergi ECU. Siapa nak tahu pasal diagram itu boleh tengok video saya, situ kita ada terangkan panjang lebar. Jadi ini ada punca-punca. Bila RPM rendah, ECU detect, RPM rendah, ECU tidak akan bagi negatif. Tidak akan bagi kaki negatif 85. Oke, kalau kita tengok dalam diagram saya selalu buat. Minta maaf lah, dia punya pen ni tidak makan. Mungkin dia puasa kali. Oke, jadi sini kita tengok. Oke, kena ingat ini kaki 30, ini 87, ini 85, ini 86. Siapa yang selalu nampak saya? Ini 87 pergi kompresor, betul? Oke, yang 85 ini dari kunci, betul? Yang ini 86 ECU, betul? 30 ini direct battery. Jadi kalau ECU detect RPM rendah, dia tidak akan hantar kaki negatif di sini. Jadi relay ECU, relay kompresor tidak akan berfungsi, kompresor tak akan hidup. Sebabkan RPM terlampau rendah sebab ECU sudah diprogram. Apabila dia diprogram dalam microprocessor dalam sudah kena program, yang penting dia bilang bawah 500 dia akan cut off laju. Bawah 500 biasanya kereta bawah 500 RPM biasanya engine akan gegar dan magnet pun akan sambung tidak. Kalau rest baru dia boleh sambung ke magnet. Kalau kau tidak rest dia off lagi ke magnet. Ini pernah terjadi di dalam sistem Econ, terutama kereta-kereta yang bermasalah throttle body. Kadang-kadang throttle body masalah ataupun ada faktor-faktor lain. Yang penting bila RPM detect, ECU detect bawah 500, ECU detect bawah 500 RPM, oke, dia akan hantar ke ECU sini. ECU. Saya tak nak lukis panjang lebar, sekarang pun sudah berapa menit. Oke, jadi sekarang ini faktor-faktornya adalah RPM rendah pun boleh menyebabkan cut off terlampau laju.
Bukan sebab sistem eko masalah, tapi RPM engine itu problem. Yaitu di bawah 500. Bawah 500 memang dia akan cut off laju. On aircon, on kipas lagi gila-gila dia cut off. Kores dia baru dia on. Jadi paham ya maksudnya di sini? Jadi ada 7 sebab kenapa kompresor cepat cut off. Ini yang kita buat kajian lah. Gas lebih pun tak boleh, relay masalah pun tak boleh, clutch bermasalah pun tak boleh, pressure switch masalah pun tak boleh, thermistor pun tak boleh. Dia baca sembarangan. Dia bilang sejuk sudah padahal bukan sejuk. Termostat, RPM rendah. Okey, berdasarkan semua 7 punca ni. Adakah ke-7-7-nya ni kita tukar ni kereta? Tidak. Kereta ni hanya masalah satu saja. Masalah satu yaitu bacaan tidak tepat. Jadi kita ke sini. Okey, ini kereta calling, ini kereta Mybi lagi base. Kita puncanya kereta ini ialah ini saja kereta Mybi ini, yaitu thermistor membaca datanya di sini. Okey, dia baca di sini. Okey, kameramen ke sini dapat sikit. Okey, jadi dia baca data ni. Bila data ni ada lendir, okey, bila dia lendir dengan keadaan ini cooling coil Mybi ni, ini cooling coil dia kotor. Bila dia kotor, dia berlendir sebab air di sini. Bila dia lendir, dia akan hantar bacaan ke thermistor sini. Padahal ini barang sebenarnya bukannya sejuk, sebab dia berlendir. Jadi bila dia berlendir, dia belum jadi ais, dia sudah cut off laju. Sebab dia kotor. Bila dia kotor, dia akan menghasilkan lendir. Lendir itulah yang akan menghasilkan bacaan di sini, mengelirukan kepada thermistor tadi, dan kemudian dihantar ke ECU. Jadi lendir ini memberi maklumat salah. Tengok kameramen sini ya. Tengok. Lendir ini akan baca hantar di konon-konon bila lendir ini ais, padahal dia bukan ais. Ya, dengan syarat termostat regulator mesti full. Jadi bila dia kotor, kan, dia akan cut off lah. Dia ingatkan ais nih, padahal lendir saya, kotoran nih. Sebab ini dia sensitif dengan suhu sejuk. Jadi suhu sejuk disebabkan kotoran kah? Suhu sejuk disebabkan oleh ais itu sendiri. Sebab sekarang dia bergabung ais dengan kotoran. Sedangkan sepatutnya dia tidak boleh cut off. Sebab yang dia sentuh itu adalah kotoran lendir. Jadi berlakunya kekeliruan di data di sini. Dia kan ini lurus bendul saja. Apa yang sentuh sama dia, itulah dia hantar pergi ECU. ECU pun kasih cut off lah sebab dia bilang sejuk sudah. Okey, sedangkan thermostat regulator itu full. Tahu thermostat regulator kan? Sekarang saya ulang. Okey, tanda-tanda cooling coil kotor adalah itu salah satu ini thermostat regulator ni. Ini kita sudah adjust full lah. Sini. Kita sudah adjust full. Nih, tapi cut off terlampau laju, tanda-tandanya adalah cooling coil kotor ataupun thermistor bermasalah. Jadi masalahnya sekarang kereta ni thermistor saja masalah yang menghantar bacaan tidak betul. Tapi kita berbincang dengan owner, walaupun dia cooling coil ni tidak bocor, dan sudah mencecah 9 tahun ni kereta, kita mencadangkan terus tukar ni cooling coil. Walaupun sebenarnya kita boleh basuh dan kita tukar terus ini kita servis terus keretanya. Tukar terus thermistor sebab kalau kita tidak tukar takut nanti thermistor pun ada masalah. Sebab dia duduk dalam. Okey, untuk buka ini barang dia perlu buka dashboard. Jadi alang-alang kita ganti cooling coil ori, kita ganti thermistor yang baru punya, yang original juga. Dan alhamdulillah setelah kita servis, dan ini dryer pun kita tukar, tengok hitam, ini putih. Ini dryer ini fungsinya menapis kotoran gas. Jadi kita tengok, kameramen boleh nampak kotoran dia. Dan valve pun kita ganti, sejak kereta ini dah 9 tahun. Walaupun ada yang mengatakan bahwa tidak perlu ganti, bagi mereka yang nak mau ganti tidak apalah. Bagi saya, kalau alang-alang servis ni gantilah. Kita mesti mau ganti juga original lah. Jadi sekarang cooling coil original, valve pun original. Dryer ni tak kisahlah, dryer bag ni tak apa. Yang tak ori pun tak apa, yang penting dia kain. Menapis ini alhamdulillah hasilnya mengejutkan. Hasilnya mengejutkan setelah kita servis, kita tukar cooling coil dan kita masuk gas baru. Alhamdulillah kereta ni lebih sejuk 10 kali ganda daripada Kundasang. Kalau mau tengok buktinya kita masuk dalam. Jom kita tengok. Betulkah tidak 10 kali ganda dari Kundasang? Kita akan tengok. Oke, coba masuk sini. Kameramen sana ya. Oke, sekarang ini kita tengok. Alright. Itu hari dia datang bacaan dia. Kalau tak tahu kamera boleh nampak silau kalau saya membantu silau. Kalau kita nampak sekarang bacaan dia kosong dekat kosong. Kalau dia sekarang cut off. Dekat kosong saya dia cut off sudah. Kundasang pun 10 derajat Celsius. Nampak ni 10. Kameramen boleh nampak 10 ni. 10. Nampak ke sana? Tak tahu kalau silau. Oke, 10 sekarang dekat kosong, betul? Dia cut off, betul? Dia cut off sekarang ni. Jadi bacaan dia dekat kosong ini maknanya 10 kali ganda. Sebab Kundasang pun 10 atau 11. Asal di bawah 10 dia okey. Jadi dia datang hari itu 20
dekat di sini ya 20 derajat Celcius. Di sini 20. Jadi saya tidak tahu dalam kamera nampak ke 20 tuh. 20 di mana? 20 di sebelah tuh. Nah ini 20 tuh hari di sini. Kita tengok 20 ini di sini. 20. Sekarang dekat kosong, ini kosong, ini 10 tengah nih. Sekarang alhamdulillah syukurlah kita bukan ganti kompresor, kita ganti cooling coil saja yang bakal ada tadi itu dengan termistor, dengan dryer. Dryer yang saya tunjuk dalam video tadi dengan Wahpia lah. Kereta ada 10 tahun, dekat 10 tahun, 9 tahun lebih setahu saya kereta ini. Alhamdulillah kereta ini merupakan orang bilang bertua lah, dia mencapai tahap kosong dan dia cut off. Tidak boleh dia kosong dan dia cut off, nanti jadi ice to pipe. Jadi kita akan ke depan tengok keadaan dia cut off atau tidak. Bilang ini meter kita main, kita tengok cut off dia ada atau tidak. Yang penting ekon yang bagus ini mesti dia cut off bagus. Oke? Kita tengok kompresor dia. Kompresor itu ada di bawah. Sini. Kompresor ini ada di bawah. Kita tengok. Tuh. Boleh nampak ke kompresor itu? Kasih flash dia. Sekarang di cut off nih. Nih. Kasih flash dia, flash. Flash dia nih, tuh nampak? Nih. Tengok dia sekarang on On. Tuh tengok saya punya laser tuh. Oke, sekarang dia cut off. Tunggu dia sambung lagi. Tunggu dia sambung. Nih. Sambung tuh, nampak? Nampak tengok laser tuh betul-betul. Oke, sekarang dia sambung. Oke, dia sambung. Kita tunggu dia cut off. Itu hari dia datang tato. Oke. Jadi tengok air ini pun sejuk. Tengok bais tuh. Tapi bais ini bukan jaminan lah. Yang penting kita tengok suhu di dalam sejuk sudah, dekat kosong. Jadi alhamdulillah untuk sedikit perkongsian pada hari ini insyaallah. Jadi video ini sedikit memberi manfaat lah. Jadi apa yang penting dalam servis kereta Ekon ini, yang penting kita tahu punca dulu kenapa dia cut off. Jadi saya sudah jelaskan tadi ada 7 sebab kenapa dia cut off. Jadi sekiranya video ini ada manfaatnya, berapa menit ya kameramen? 17 menit. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, yaitu pengajarannya sini adalah servislah Ekon Anda secara berkala. Kita takut nanti flash kasih mati dulu. Saya silau. Oke. Jadi bila kita servis Ekon kita, insyaallah hasilnya pun maksimal lah. Sekarang ini kita dapat kosong jarang. Hari itu kita dapat ekstrel kosong. Yang lain kita dapat 3, ada 5, ada 7. Tapi di bawah 10 itu kita kategori sejuk lah. Oke, jadi itu saja. Sekiranya video ini bagus, memberi manfaat pada kita, bolehlah subscribe, like ataupun share lah. Boleh share dengan kawan-kawan. Punca-punca kenapa dia kompresor laju cut off. Oke, itu saja. Assalamualaikum. Thank you.